Dear takhuk songno, norok nangkukmani jorao no nangkukmani kaisa question ang thani arise khaikha. Ao kisu din swkang, mane dui ek din swkang ang bo nukha kaisa social media no, norokni through media nukha je kaisa press meet wngmani. A jaga chini hanino, chini takhuk tei chini bukhuk song borok kaisa press meet khai, ang o jaga bumung mention khailiya. Nukha jaga tamo je Christian rok hwnkhe, jara chini borokni bisingo jara Christian, borok ST facility bo nai tongo, hwnkhe Christian minority ni facility bo nawi double standard wngwi tongo hwnwi borokni kaisa press meet. So aboni bagwi chini ST rokno, jara Christian wng tongnai rokno, borokno ST facility manliya khainani bagwi borokno batil khainani wngthung hwnwi kaisa borokni demonstration wngnai 25 tarik December o hwnwi ang boni press meet rwmani. Belai kheno kaham kok ang nukha borokni abo. Ang mwnwina muchungkha puila hwnkhe. Tamni bagwi hwnmale obono ang belai kheno baseless hwnwi ang puila no sanai. Tamni bagwi hwnkhe Tripura o chwng naini di. Tiprasani profit ni bagwi no movement no khaio hwnkhe. Bo to one kind of movement borok. Bongni uansukmani hwnkhe tamo kisu songkhok Tiprasa rok borok Christian wngwi bo facility nao, ST wngwi bo nao, abo se bongni main mudda kok. Hwnkhe abo ta manthung, jara rest, jara non Christian tongnai rok, borok bonchito wngwi tongkha, Christian rok khe subida besi nakhuk tongkha. Abo bongni uansukmani. Tar mane o jaga o jodi uansuk kha khe Tiprasani bagwi borok uansugo, haino bwle na? Tiprasano develop khlainani, Tiprasano kaham khlainani, jara problem wng tongnai, kwlai tongnai ha-o, wngya khe bo osohai babe je tongnai. Borokni kokno borok uansugo hwnwi no borok hai mone khaina. Borokno subida khlainani bagwino borok o movement khaina tongo hwnwi no boni khai a concept create wngkha na uansugo. Phiya o jaga i kokno kaisa ang borokno muitu khlai rwna muchungmani si. Borok bo saimano matter no, hai phano ang borokno phwrwngmani le kwlaiya. Just simple, gentle reminder ang sana muchungo. Abo hwnkhe hai, chwng nokni ongkhorwi 1-1.5 ghonta town ni chwng side o thangkha hinkhe no, 1-1.5 ghonta gari kawi ba a distance ni thangkha hinkhe no, Tiprasani obosta, Tiprasani condition abo chwng kaham khe nugwi phaio hai se. Protek din mai machaya, twi nwngnani kwrwi, tabuk masing season phaiano ri kwrwi, blanket kwrwi, kombol kwrwi, chumnani ri kwrwi, sago chumjaknai ri kwrwi, chajaknai mai kwrwi, mui kwrwi, obo hai nwng, abo hai family no nwng lekhai kun mangla hai se. Bisi hachal than nangla, Agartala theke nwng 1.5-2 ghonta athor gari kai thangwi, Atharamura range no habwi nai. A jaga protek din o je lama kinaro mwkhwtwng phalnai rok, bongni nogo no nwng twi rok nwngna rok hinwi phano habwi nai di. Nogo mairum kwrwi nuknai, ri kwrwi nuknai, ano treatment bithi kwrwi kulum nuknai, malaria wngwi thwimani nuknai, diarrhea dysentery wngwi thwimani nuknai, kwbangma ojana ruk bai akranto wngwi thwimani nuknai. Hwnkhe nwng Tiprasani bagwi andolon no khai hwnkhe oborokno buphuru remove khlainai, oborokno tei yak kaknai andolon khe nwng tamo khlaina rwngliya? Obo se ang khe proshno khaina muchung borokni thainai se. Nwng Tiprasani hamkraini bagwi jodi Christian rokno jealous wngkha, borok double double benefit nai tongkha jodi uansugo hwnkhe nwng abono bad se rwgra di. Tiprasa rokno tamo double ST ni bo rwdi, Christian rwdi, minority ni bebak tin char prokar. Nwng subida rwphano se Tiprasa rok buini bosong bai baksa aborok maya kho. Obono se uansuk di. Borokno mislead khlainani tamo aswk dorkar nangkha bo tabuk. Obo to totally mislead khlaina nai mansi. Sada sida chini borok tongnai, borokno Hindu, Christian hwnwi oro bedabed create khlaina nai mansi. Dui bibhokto khaina nai mansi bwla bo. Tabuk Tiprasa rokno united wngmani nugwi tongkha. Through chini His Highness our Maharaja, chini Bubagrani netrite o jaga Tiprasa rok thansa wnglai tongmani nukmani, obono jealous wngmani se obo hai se. Ang amtwini uansuk o kok rokno nukmani pore. Obo jealousy, one kind of jealousy hai se. Nwng jodi Tiprasani bagwi develop khlaina uansuk hwnkhe, tabuk phano porasona khlaina thang tini bini financial support kwrwi, nini chana nwngnani kwrwi, ri chum kwrwi, boi paimaya, obo oro tongo chini borok. Borokni bagwi kok sadi. Media o phai kok sana muchungkhe borokno bai khe chwng overcome khlai tongnai, bai khe chwng pick up khai twi phinai, o kok uansukdi. Jodi kebo sorkar o tong tong hwnkhe, sorkarni facility bai khe bongna pusugwi rima. Chwng to nuk ble na, through media. Through media no chwng nugwi tongo, chini borok rok tabuk phano nini bolong bising pahar elaka o tongnai borokni tongmani nok, goi nok, nok hai rok. Ani mobile o tongo koyekta, norokno bo ang rwi ri mano hai se. Je obostai tongo borok, twimani twi, je kuno tiyari hai rok twi batagwi tongkha, abono khokchai twlangwi nwngmani rok. Nwng le protek bosor no nugwi tong le, Tripura o hazar hazar borok thwi tongo. Diarrhea, dysentery wngwi, malaria wngwi, treatment kwrwi wngwi, mai machaya wngwi. Ha, abono khe nwng nukliya. Thik ase. Abono nukliya hwnkhe nwng o Christian rokno jodi double double facility nai tong hwnkhe nwng phunugwi rwdi hai se. Bo borok ST facility bo nakha, Christian ni facility bo nakha, bo borok nakha bo phunugwi rwdi. Tamni bagwi hinmale ang khe tabuk sak porjonto ani mokolo khoroksa phano kunu bekti no phano, khoroksa borok no phano jebo Christian facility bo nam mankha, ST facility bo mankha hinwi ang nukya kho hai se. Kwrwi abo hai gotona rok Tripura o at least. Ontoto pokhe Tripura bai gotona kwrwi. Hingke tamo prokash khaikhe bo jaga. Obo sudu sudu chwng thansa khe tonglaimani united no chwng tonglaimani no unitedly chwng tonglaimani obono sukrubnani bagwi divide and rule policy je policy no adopt khlaiwi prai 200 bosor kacha kachi Ingres rok Bharat borsho no sason khailai. Ei policy se chwngno tabuk phatar hani phaiwi chini bokhorogo mothori rwo chabi hai chini borok hwnkhe abono bukung, bukhuk, mokol bebak twi abono mane pung bai ta. Sudu bukhuk simi aboni khunju mokol bebak se kok sachinai si. Divide and rule policy jokhon samungo khlaina phuru khai bwkha to boni thangchinai no jaga. Samung sitra o to bwkha involve wng sinai no, bukhuk, bukung, yak, bebak everything nono attack khainani phuru, chwng bai chwng phwnangnani, nanglai rwnani phuru hwnkhe borok bebak no bongni somosto bongni bwsak sokriyo wngwi bachanai hai se. Hwnkhe aboni bagwino ang ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk Tripura hasteni joto ani khajani lukurokno ang obono sana muchungo. Norok obo hai baseless kok rokno twiwi bibranti tangdi. Obo totally baseless, o kokni kunu base kwrwi. Hwnkhe bibranti tangdi. Hwnkhe je khlaina muchungnai abo just kaisa putul hai, borok mwsarwjagwi tongo. Borok mwsanai jotokhon porjonto borokno battery chabini tongsa. A kok norok poito chaya tong kha khe belai kheno chanai hinwi ang through media ani rangchakni takhuk tei bukhukno kok rwna muchungo. Hambai.